Temaşakerde erciyayê, şandî şima weş bo. Ma yewna yew bernameyê Vîr û Vate de verba şima de yê. Ez wazena no bernameyê Vîr û Vate de rojnameya kurdî ser o vindirî. Semedo ku tarîx de reya vêrîn rojnameyo kurdî bi namê Kurdistan 1898 de Kahîre de ameyo virakerdiş, ameyo weşanayîş. No rid ra 1971 de Başûrê Kurdistan de Hereketa Kurdistan na roj sey rojê rojnamewanîya kurdî îlan kerd. Semedê ku ewro zî 28 Nîsan o, ma waşt no hefte bernameyê xwu de rojnamewanîya Kurdistan ser o vinderê. Temaşakerde erciyayê, ez no bername de bi beşdaranê xwu yê erciyayê Doktor Nurettin Beltekin, Doktor Ahmet Kirkan û nuştox û cigêrayox Mutlu Can ra pîya derheqê rojnamewanîya Kurdistan de sohbet bikerî. Embazê erciyayê, ez şima ra zaf zaf spas kena ku şima mi nişkit amê, beşdarê no bernameyî bî. Şima xêr amê, sarî çiman ser amê. Xêrî mîyan de. Weşî bî, xêrî mîyan de, çiman ser. Belê, temaşakerde erciyayê, ez wazena bi kilmkî mehnayî û muhîmîyê medya û rojnamewanîye ser o vinderî û cuwa pê qal dana beşdaranê xo. Seke şima zanî, tarîh heme miletan de, awanbîyayîşê neteweyan de, awanbîyayîşê dewleta netewî de cayê rojnamewanîye, cayê medya zaf zaf muhîm o. Semedê ku 200 ser, 300 ser cuwa ver warê medya de hêna hêna zaf rojname bîyî. No rid ra o wext rojname zaf yew cawo girîng, yew cawo muhîm girotîyen. Seke sosyolog Benedict Anderson kitabê xo yê Hayali Cemaatler, bi tirkî Hayali Cemaatler, bi kirdkî Cemaatê Halî de zaf weş behs kerdo û îzah keno. Rojnamewanîyê raşta awankerdişî netewe de zaf cawo muhîm geno. Sebebê ku ferdî netewe, komî netewe gundanê cîya cîya de, bajaranê cîya cîya de bi rojnamewanîyê yewbîn ra xeberdar benî. Bi rojnamewanîyê pê hesînî ku însanî ku ziwanê înan qisey kenî, kulturê înan ra yî, miletê înan ra yî, cayanê bînan de zî cuyênî û sey yewbînî. Û no pero bîn ra zî rojnamewanîye semedê nuştişî ziwana, semedê standartkerdişî ziwana, semedê yo ziwana ortaxa zaf yo rolo muhîm kay kerdo, kay kena. Niha beşdarê erciyayê, ez wazena şima her yek, her yew bi kurtî no derheq de vînayê xo biyarî ziwan. Rojnamewanîye çira muhîm a û çira ma kurd û miletê bîn rojê rojnamewanîye pîroz kenî? Kek Nuredîn? Belê, spas kena. Şan şima xeyr bo. Rojê rojnamewanî kurdî jî ez, kurdî zî ez pîroz kena. Seke şima va, rojname wahîrê gelêk fonksîyonan ê. Xwura dema ke merdim anîyeno tarîx ra verê cû, rojname hetê dewlet ra ameyê çapkerdiş. Yanî vengê dewletî, vengê îqtîdarî verê cû wîna vejîyê. Badê cû rojnameyê xusûsî, rojnameyê sivîl ameyê weşaneyîş. Coka na mesela het alaqê xo îqtîdar esta. Semedê şedinayîşê îqtîdarê xo sey yew enstrûman rojname yenê şuxulnayîş. Althusser zî vastanê îdeolojîyê dewlet ra wexta ke behs keno, medya zî umareno. Yanî medya sey yew çî, vasitayê îdeolojîyê dewlete. Semedê îqnakerdişê hemwelatîyan yena şuxulneyîş. Heto bîn ra semedê standartkerdişê ziwanî zaf yew fonksîyonê giran a yanî. Tek şima, îşte ma heme zanî ke ma ziwan xebitînî, her dew de yew ziwan ca ca yeno qisey kerdiş. O bi ziwanê rojnameyan o ziwan yeno, yew, beno nîzdîyê yewbînan. Ma vaj rojname vila beno her cayê welat û uca de însan a çekuyan musenî, yanî çekuyanê yewbînan musenî. O yew benatê ziwanan de zî yew, ya da fekan zî yew ma vaj nîzdîbîyayîş peyda beno. Heto bîn ra sek tu va, semedê yewbîyayîşê fikir reyna ma vaj yew wahar yew fonksîyona giran a, giranê rojnameyî. Heto bîn ra yew warê temsîlî yo. Yanî rojname eger têna yew qewm, yew netew temsîl bikero, yew warê rojnamegerî de, ê heme, ê bîn, ê netewê bîn heme binê bandorê, binê tesîrê ê rojnamegeyanê şekil genî. Yanî bêveng manenî. Yew wasiteyê asîmîlasyon a yew het ra. Heto bîn ra eger ma vaj yew warê demokratîk bo, azadî bo, her kes bêşko warê rojnameyan de, rojnamegerî de bêşko xo îfade bikero, reseno temsîl, ha bi veng, ha bi nuştiş, eşkeno fikran xo vajo, taleban xo vajo. Coka tîya de, yanî na rojnamegerî, warê rojnamegerî yew çi ya, yew warê mucadeleye yanî. Coka mesela yew demo zaf derg de rojnameyê kurdî Tirkîye de, cayan bînan de qedexe bî. Semedo kî niwazeno. Çunkî yew hêz o, yew quwet o, o quwet niverdîn ay bîn bişuxulnê. Helbet yanî yew zî bîyayîşî dinya ra xeberdar bîyayîş semedê kurdan na çîko zaf muhîm a. Mesela belkî ma behs bikerî, dema kî rojnameyê Kurdistan vejeno, sey yew gaye eno ma rê yeno. Mesela vanê ma, ez wazena, Miqdad Mîthat Bedirxan vano, ez wazena heme bîyayîşanê dinya ra şima xeberdar bikirî yanî. A semedê akerdişê fikran, semedê averşayîşê fikr zî yew çîyo zaf muhîm o. O heto bîn ra rê xwu ra yew mîsyonerê modernbîyayîş a, a zî yew çîyo, yew fonksîyono zaf giran a. Ez vana nika hend bes û embaz bîn zî. Belê. Belê, spas kena. Kek Ehmed, wazenê tu vajî no derheq de? Belê, belê. Şewa şima bi xeyr bo. Zaf spas kena, embazan de bînan rê zî selamî kena, temaşekerdoxan rê zî. Sere de Roja Rojnamegerîya Kurdî seba ma hemin pîroz bo û hîna aver şiro. Caw ke kek Nurettînî behs kerd, kek Nurettînî, yanî yew panoramayên da, çarçoweyên do hîra rona ma ver. Rast o, yanî, hanî gama kî ma ê prosesê ronayîş ya çapkerdişê rojnameyan ê kovaran ra ewnenê, yew vengên de îktîdarî esto tede de. Lê seba ma kurdan, yanî her proseso ke seba şaranê bîna bi şeklên do normal şino, seba ma kurdan no proses zî yewna mecra de yeno tetbîq kerdene. Ti rojnameya, ma vajê ke Kurdistanî ra bigêrê, heta Rojî Kurd, Hetavî Kurd, bi rojnameyê Jîn û kovara Jîn, dima Hewar û dima Tîrêj, Vate û ma vajê ke êdî ê bîn rojnameyê ke ma vajê ke zey keyepelê onlineî de. Awtîya de vengê îktîdarî nê, vengê muxalîfan, vengê ke terefê îktîdarî ra ameyê renckerdene, ameyê rencîde kerdene ya heqê vaten, heqê qalîkerdişî nêdayo tede, yew vengên do alternatîf, yew xwepawitişî, vengê xwepawitişî, rojname û kovarî zey rengê xwepawitişî ameyê şuxulnayen. Yanî yew enstruman bîyo seba kurdan. No enstrûman seba xo pawitişî, xo seveknayîşî, xo îfadekerdişî, xo şardê xo rê qalîkerdişî rê amo şuxulnayen. Yanî mîyandê qalîkerdişandê xo de elbet ma do behsê nînan zî bikerê. Yew xebatê ke terefê hetê entelektualê kurdan, ma vajê entelijensîya kurdan ra ameya kerden, bi sayeyê kovar û rojnameyan mîyanê şarî de ameya vila kerdene. Û reyna zî ganî ke nê îfade bikero, asta entelektualîteyê çiqas berz bo zî, eger şar nê karan ra, nê kedan ra, nê cehdan ra xeberdar nêbo, bêguman yew çîyêndo betal, yew çîyêndo bêluzum yeno kerden. Rojnamegerî û enstrûmanê rojnamegerî, xisûsen no tewr dima ma vajê kovargerî ra zêdetir keyepelî û televîzyon û radyoy, nê enstrûman no keda ke ameya viraşten mîyandê şarî de vilabîyayîşî rê zaf fayde danê, zaf mafedar benê. Nika bes. Belê. Belê, spas kena. Yanî kek Mutlu, şima pîyer mi qicêr la hunca şima ra vûn kek tuway niben. Tu zî no derheq de zaf xebat kerda. Ti wazenê se vacê bi kilmkî û bacê ma vîyerênî temayan. Ez verê şima rê, to rê û înanê ke ma temaşe kenê, pêrine rê zaf selam kena, hurmet kena. Û ez zî embazan heme kedkaranê rojnamegerî, ma vajî çapemenîya kurdan rê kar, kamê ke heta ewro xizmet kerdo, yan zî hema zî kenê, pêrine rê sipasdar a, înanê ke şîyê rehmet, bi hurmet û mînet, tewr verî Mîr Mîqdat Bedirxan û Celadet Bedirxan û ê bînan bi hurmet yad kena. Belê, her di akademîsyenanê ma çîyo ke îcab keno va, yanî yewna çîyo ke ez bi kilmî wazena îzah bikî, no yo. Yanî bêguman nasyonalîzm û tarîxê nasyonalîzm hetê retorîk ra, hetê teorî ra yew babeta hîra ya. O derheqê nasyonalîzm de teorîyê zaf tewir tewir, bej bi bej, ma vajî teorî estî. Bêguman her yew azadîya miletî yew maceraya ewk ya, ma vajî hîkayeya nasyonalîze bîyayîşî, milet bîyayîşî, netew bîyayîşî ê miletî ya. Bêguman milet bîyayîş, yanî nasyonalîte de çend doktrînerê muhîm estê ke înan ra yew lîteratur de namê xo zaf muhîm o. Yew Miroslav Hroč, belkî ez telafuz de şaş biba. O lîteraturê nasyonalîzm de yew nameyo muhîm o, doktrînero muhîm o ke vano netewbîyayîşê yew miletî ke peynî de resena azadîya ê miletî çar qonaxan ra teşkîl bena. O zî merhaleya A, B, C, D îzah keno, feqet ez îcab nêkeno tek bi tek înan îzah bikirî. Çîyo ke na çerçewa de ganî ez vaja no yo, merhaleya A, yanî merhaleya A ke hetê ey ra tesnîf bîya, Hroş vano ke na ewre yanî ganîbîyayîşê milî ya, yanî prosesê ganîbîyayîşê milî ya. No bi çi beno? No bi destê roşinvîran, ma vajî zanayoxan, entelektuelan, bi destê înan beno. Bêguman faalîyetê ke înan kenê, ê kenê çi yê? Çapemenîya, ma vajî, to dî tirkî vana aydınlanma, roşinbîyayîşî. Yanî faalîyetê çapemenî, faalîyetê kitabgerî, faalîyetê rojnamegerî, ma vajî xebatê folklorîk û derg û dila. Nê pêro muhtewaya na xebate, na qonaxe de ca gênê ke muhîmîya na qonaxe ser o zêde çî vatiş îcab nêkeno. Ez teyna bi yew detay, yew anekdot muhîm biqednî cewabê nê persê to. Mistefa Kemal serranê 1930 de yew kombîyayîşê nimitî, nimitkî yê dezgehê tarîxê tirkan, yanî bi tirkî Türk Tarih Kurumu de vano ke, ez nika tirkî ra îrtîcalen çarnena. Yew kombîyayîşo nimitkî yo no, vano ke, vano biz Balkanları neden kaybettik beyler? Yanî no ez ancî nas biçarnî kirdkî. Kirmanckî. Luzum nîken, ez bawer dikim her, luzum nîken. Yanî gelo ma çira vîndî kerd? Çira vîndî kerd yanî ma erdanê xo yê Balkanan? Bi xo ancîna eynî persê xo rê cewabê xo eynî bi xo dano. Vano ke, vano çunke miletanê Slavan, yanî Balkanan, vano, înan xo rê dezgeyê cigerayîşanê kulturî û edebîyatê xo ronay, miletê xo ronay, va ziwanê xo ser, vajê edebîyatanê xo ser, tarîxanê xo ser, kulturê xo ser cigerayîş kerd. Axir netîce de nê cigerayîş û munaqaşayê ke nê çerçeweyî de bîyî, înan resna yew şuurê milî û axir înan azadîya xo gurete xo dest, ma ê erdî vîndî kerde. Herhalde no bes o. Ehemîyetê Belê, belê, spas kena. Yanî bi raşta şima her yew yew perra, ina mesela ser çîyo muhîm vaye, şima hemeyîn rê spas kena. Mamosta Nureddîn va, rojname hêna zaf bi destê dewlet yenî, yanî neşirkerdiş, raşta. Raşta ku rojname, yanî medya, her kes vano ku quweto çarin a. Yanî Althusser iz ina cîhet de raşta xebata zaf, yanî muhîm kerda. Raşta z medya û rojnamegerî yo enstrûmanê îktîdarî. La Kurda de rojnamewanî jî bi sivîl, bi xebata sivîl dest ci kerdo. Mîthat Bedirxan yo rewşenbirê, yo roşnvîrê Kurdan o. Û ey bi îmkananê xwu rojnameyê Kurdîstan neşir kerdo. Û çi heyf ke nişka o erdî xo ser Kurdîstan de no rojname neşir bikero. Misir de, Kahîre de dest bi neşirkerdişî no rojnameyî kerdo. La mamosta Nureddîn, ma wazenê ti kerema xwu bi rojnameyê Kurdîstan ra dest çi kir, heta Cumhurîyet çi xebatê rojnamewanîyê kurdî bîya û belkî fonksiyonê înan, rolê înan çi bîyo, agahdarî bidî ma, kerem ke. Yanî spas kena, seke tu behs kerd, yew rojnamevanîyê kurdî de kovarê rojnameyê Kurdistan yew cayo muhîm geno. Sey rojnameyê verîn ê Kurdistan, yê kurdan yeno hesabneyîş. Coka verê cû ganî no rojname o bi çi, pey in, backgroundê in, yanî pey in rojname de senî yo motîvasyon o, senî yo mîras esto, ganî ma verê cû ay eşkera bikir kî ma fam bikir. Gelo qey, yanî, yewnê merdim nê, Mîthat Bedirxan no rojname veto. Yanî ma vaj hend kurd bî, hend roşnvîr kurdan bî, zaneyê kurdan bî. Qey, yanî, yewnê merdim nê, nê merdim mesela vetî. Ina rojname, no rojname neşir kerdo. Xwura verê cû ganî ma nê merdim bisinaşno. Na kam o yanî? Mîthat Bedirxan lajê Mîr Bedirxanî yo. Mîr Bedirxan sek şima zanî mîrê Cizîre Botan o. O 1847 de surgun Girît bîyo. Yanî qey surgun bîyo? Serê 1800un, yanî serrûn 1800un semedê kurdan yew sersera zaf giran a. Çunkî na sersere de hemê mîrtîyê kurdan îptal, batal bî. O herindê înan de mutasarrif yan zî walî ameyî tayînkerdiş. Yanî belgeyanê Osmanîya de vanê win fethê Kurdistan bîyo. No sedser 1800an de Kurdistan feth bîyo, fethê Kurdistan bîyo. Hatta o, nizan, Osman Paşa herhalde. Osman Paşa yo madalyayî esta, madalyayê fethê Kurdistan a yanî. O fethê Kurdistan de gelêk kurdan vera no feth vinert, yanî fethê Osmanîyan vinert. O înan ra yew zî Mîr Bedirxan o. Coka Osmanîyan bi ordîyê xwu ramita Mîr Bedirxan ser, o reyna Xan Mahmud, Xanê Muks o Wahid Van, o her di zî surgun kerdî. Mîthat Bedirxan surgun de amo dinya. Yanî surgunê Girit de amo dinya. 1858 de uca de amo dinya. Sek tu va, o badê cu no çî Mîr Bedir, tabî Girit o wext zaf têmundeyî wa, yanî a Giritiş, o Yunan sarı daren we, o wazên Osmanlı ra abirî, cîya bî. O Mîr Bedirxan zaf uca çî keno, yanî yo rolo pîl kay keno. O milet a hem Giritijan a pişeno, hem zî Osmanîyan rê ardim keno. Coka reyna padîşah Mîr Bedirxan af keno o, ano Îstanbul. Pê keyê xo şin Îstanbul. Feqet no surgun de yew çiko muhîm esto. Osmanîyan yew merdim zî, Bedirxanî ra yew merdim xo dima niverdano. Hemin surgun ken. Yanî pêçekan zî, qijan zî, cinîyan zî, îxtîyaran zî hemin surgun ken. Ez vana qey 50 serçî Girit de manenî. Yanî 10, benatê 10 û 50, nika tam mi vîr namo, 50 ser falan Girit de manenî. O tay qij ey Girit de yenê dinya. Girit, înan ra yew zî Mîthat Bedirxan o. Yanî o qijanê ey ra, ey kî Girit de yenê dinya. Girit senî yew ca o? Girit yew ca o zafeyî ma vaj, tay Rum estî. Yanî aslında pîyor Rum ê. Feqet yew qisimî bî Musluman, reyna Rum ê, bî Musluman, o yew qisimî Rum ê. O uca yew binê, bîyo yew cawo kozmopolît. O reyna hetî, o, yanî tabî în qij mînay kulturo kozmopolît de yen dinya. O yew cawo het kultura, yew cawo averşîyayo yo Girit. Dema kî nê sarwedartişê Giritijan beno, Kavalalı Mehmet Ali Paşa mudaxaleyê Girit keno. O yew mudo destê Girit destê ey de maneno. Uca de ne karê rojnamegerî keno. Yanî uca yew rojname vejeno. Nika no nameyê rojname mi vîr name. Feqet no rojname hetê tarîxê Osmanîyan ra, o rojnameyan ra yewin ra yew o, vêrnin ra yew o. Coka nê qijî ma vac uca de hayîdarê nê kulturê rojnamegerî bî. No qey muhîm o, çunkî kurdan de wîna yew çî çin yo. Yew mîrasê rojnamegerî çin yo. O nê qij uca demek ki hayîdarê nê kultur benî. Dema ki tabî yenî Îstanbul, uca de Mîthat Bedirxan, Mîqdat Mîthat Bedirxan, mekteb, şino mekteb, yanî yew wende o roşanvîr o yanî. Beno yew wende o roşanvîr. O seranê xo, ma vaj, çîyan de, ma vaj vîstan de, nizdîyê hîrisan de beno niweş, yew niweşîya giran vîyarneno. O coka şaweno çi? Şawenê Misir, Qahîre. O uca de dest bi rojnamegerî keno. Qey keno? Nika tabî o wextê Osmanîyan de yew çî, yew hereket esta, hereketê sîyasî esta, o Kurd zî mîyan de yê. O heta Kurd, ma vaj, Îtîhat Terakî destê Kurdan ra ameya roneyîş. Dehê çar ten roneyaxê Îtîhat Terakî estê, di Kurd ê, ey bîn di ten bîn ê yanî. Belê. Kurd wextê Osmanîyan de dewro peyîn de zaf aktîf ê. Coka nê xora keyê Bedirxanîyan zî zaf nê mîyanê nê guran de yo, ê xortê yin, ciwanê yin zerrê no atmosfero çî sîyasî de benê pîl. Yew fikrê kurdî xora keyê înan de înan o esto. O yew zî o çî de, o atmosfer de zî hîna aver şino. Çi îta xo vîra mek, heme kîye de bi taybetî yenî perwerdekerdiş. Kurdîya înan o rid ra, yanî hend baş a, hol a, çunkî bi mamostayanî ziwan, bi mamostayanî kultur, bi mamostayanî bînan bi keyê xo de yenî perwerdekerdiş. Belê. Tabî, o heta zaf dîqat kenî. Ma vaj şey mesela Girît, yanî kurdî xo vîra nîkerda. Yanî kurdîya kurmancî qisey kenî, o xo vîra nîkerda, çunkî heme cinî pê înan ê, keye de xo ra, ziwanê keyê înan her tim kurdî yo yanî. Ma vaj sewbîna yew ziwan qisey nêkenî. O heta biney çi zaf ma vaj hassas ê. Belê. Bi en çî, yanî bi en motîvasyon Mîthat Mîqdat Bedirxan, no Nîsan, 22 Nîsan 1898 de Kahîre de, yanî semedê cayo ke semedê niweşîya şîyo, uca de rojnameyê Kurdistan vejeno. Yanî ma vaj no rojname yew rojnameyê yew teşkîlat, yew rêxistin nîyo. Yanî tamamen bi motîvasyonê şexsî û îdealê şexsî amo çi kerdiş, ronayîş û weşanayîş. Dema kî rojname vejeno, Osmanlı cad çi keno? Qerarê qedexekerdişî rojname vejeno û vano rojname ganî niko Osmanî, zerê împaratorî Osmanîyan. O ca de vendenî çi? Mîthat Bedirxan. Dema kî vendenî humara pancin vejyawa. Yanî humara, heta humara pancin kam vejeno? Mîthat Bedirxan vejeno. O dema kî şino çi? Şino kî Îstanbul, uca genî îşkence, genî hews, barjê reyna serbest verdinî. Feqet badî Mîthat Bedirxan, Abdurrahman Samî Bedirxan, yanî bireyê, bireyo qij, Abdurrahman Samî Bedirxan hîn o dest bi çi keno? Weşaneyîşê Rojnameyê Kurdistan keno. Tabî zaf hal yê, ma vaj zaf çi yê, şart û îmkûn yê hetî, hem hetî sîyasî ra, hem hetî hetan bînan ra baş nî, coka çend rey mesela ca bedilnenî. Heta mesela humara pancin Qahîre de vejena, humara şeşin ra heta nêbîyesin Cenevre de vejena, 20in ra heta 23in reyna agêrên Misir, Misir de çi bena, bacê reyna şina Londra, heta Londra û Folkestone, di cayan bînan de 24 û 25, humaran û 24, 25 vejena û 30 jî Cenevre de reyna vejena. Yanî yo cawo ma vaj sabît ci rê nasîb nibeno, sey koçeran rojname her go ca bedilnena. Semedo kî hem hetî sîyasî ra hem tadayî esta, hem zî ma vaj heto belkî fînans ra, sewbînan çîyan ra, sebeban ra. Ziwanê rojname kurdî ya. Vercu yew kurmancîya fekî. Yanî sek ma vaj Cizîre Botan de kurmanc senî kurmancî qisey kenî. Ziwanê çi? Ziwanê ma vaj rojname aynî wîna o. Yew merdim kurmancî bizan û kurmancîya nuştekî beşko biwan zaf weş fam keno no rojname. Badê cu rojname nehew yok nîmeyê tirkî zî vecen. Yanî hîn bad ma vaj humara 60in ra pey tirkî û kurdî û tirkî pîya vejenî. Zafî lehçeyê kurmancî tercîh bîya, la rêra zî ma vaj pê lehçeyê soranî şîîr zî no Kurdistan de amê weşanayîş. Kurdistan yew rojnameyê mîsyon o. Yanî mîsyon yê çi yo? Wazeno xwu birasn kurdan. Xwura dema kî key Bedirxanîyan remeşî, yanî surgun bîşî, ey înan zerre de mendo, yanî ey eleqeyê welat birîyo. O nişkê xwu birasnî çî xwu, xelqê xwu. Coka a mîsyon pê rojname wazenê biyarê ca. Xwu birasnî kurdan. Yanî ez vana qey o ziwan tercîh ziwan, belkî hema beno o wextê ma çîz çinî yo, yo ziwano standart zî çinî yo. La o wext de bi o ziwan eger rojname biraso kurdan, heme kurd eşkenî biwanî yan zî wexta kî ya amo wendiş, fam kenî o vano se. Dema kî ma vaj, ez wazena xetê rojnameyî ra ez binê behs bikirî. Yanî rojname hîrê, ma vaj hîrê gaman de. Tabî ez goreyê cigereyoxan vana. Gelek cigereyox nê rojname ser xebitê, ma vaj sey Malmîsanî, sey Murat Issi, gelek merdim name ser bi, ma vaj bi detay ser xebitê, baş xebitê. Coka ez a çî cigereşan înan ez binê xulasa kena. Çiya yewin ma vaj, gama yewin de zaf fekweş, yo ziwano nerm qise, yo xet taqîb ken. O wazen yo het ra xwu birasno kurdan, heto bîn ra zî, yanî ma vaj şîret bid ci, reyê ci moj, dinya ra xeberan bid ci. Heto bîn ra zî wazeno derdê kulê kurdan û problemê kurdan bi feko weş û bi hurmet xelîfey ra vaj. Yanî na gama yewin a. Gama diyin zî hêdî hêdî ma vaj rexne dest kon pê. Yanî ma vaj Osmanîyan çi tadeyê kurdan kerda, ma vaj senî heqê kurdan dest ra gurewtî vesaire. Hêdî hêdî alaqê xo çî birne, gazeta, ma vaj rojname, alaqê xo Îstanbul birne. Yo mesafe fîna binatê xo yo îktîdar. Hêdî hêdî rexne ra yo mesafe hîn hêdî hêdî binatê xo virazen. Gama hîrin de zî xo ra rojname hîn binêna yen çî, xetê Jon Türkan, xo ra Abdurrahman Sami Bedirxan aynı wext de endamê Îttîhat Terakî yo û yo rexnekero wişk o yanî, zaf wişk o heta. Ma vaj rojname, çi mîsyon, rojname xo rê çi mîsyon belli kerdî? Ez binê wazena înan ra behs bikirî. Yew gam, rojname wazena vengdayîş kurdan biko. Yanî yew ganî ma na xo vîra nikirî, kurd, çî, rojname polîtîkayê, ma vaj vîneyîşî zaf modernîst a. Heta sek, yanî sey yo Jön Türk senî awnîyeno kurdan ra, ey zî wina anîyen ci. Mesela kurdan ra wexta kî behs keno, vûn kurd nê koyan di cuyenî, medenîyet ra dûrî, nezanî, nizanî çi yî. Feqet vûn nê kurdî hend bi qîmetê kî, ma vaj zekî yê, waharî, wahar zînekê, wahar camêrdî ma vaj, gelek çî estî, gelek wesfê kurdan baş estî, la halê înan zaf baş nîyo. Ganê nê se bî, bi wasiteyê cîya cîyayan nê medenî bî, aver bişêrî, modernîze bî. Coka çî de, rojname de sey yew ma vaj vengdayîş xwu zaf dun çiman ver. Mîsyoner, yanî mîsyoner, rolê wî mîsyonerî esto. Belê. Pardon. Mi waz rolê wî mîsyonerî esta yanî. Xwu yo mîsyon dayo xwu. Yew mîsyon, feqet mîsyon çi yo? Mîsyon modernkerdişê kurdan o. Belê. Yew eno. Tabî kurdan sey yew mîlet hesebneno, mîleta tepîyamende. Yew mîleta tepîyamende o rêyo muecnena kî, ci kî o asê ay modernîze bî, aver şêrî. Rojname de çîko zaf mesela eşkera teşwîqkerdişê perwerdeyî. Yanî ena mesela zaf hem het vengdayîş kurdan esto, yanî kurdan ra vanî biwan, heto bîn ra zî Osmanlîyan ra vanî şima qey kurdan rê mekteban anîkenî. di hetî, yew di, hem hîtabê kurdan keno hem hîtabê Osmanîyan keno. O mesela Osmanîyan heta mîsal dono, vono şima falan ca de mektew kê ard tirkan rê, falan tewir mektew tirkan rê kê ard, akerdî la qey şima kurdan rê anî kenî? Wina rexnê mesela zaf yenî dîyayîş. Reyna mesela o wext Sultan Hemîd mektebê eşîret akeno. O zaf mesela pesnê înan dono. Yanî vano tu zaf yo grup baş kerdo. Yanî kurdan, qicanê kurdan rê, domananê kurdan rê tu se kerdo? Tu mekteb akerdî. Yo het, çi, ma vaj, mîsyono bîn ina wa. Heto bîn ra padîşah ra, xelîfe ra çi wazen? Edalet wazen. Taleb edalet reyna zaf êseno. Yanî mesela Mîqdat Bedirxan erdin hepis mesela, behsê ayin keno. Sewbîna mesela hukmê kurdan batal kenî, behsê înan keno. Yanî tadeyî Osmanîyan ser kurdan ra behs keno. Tîya de yew waştişê edalet esto. Xwura o wext de yew zaf surgun estî. Yanî malzemeyê talebê edalet zî esto. Zaf surgun estî, zaf feqîrî esta. Mesela Mîr Bedirxan war mîrtî yo, war warîdat o, zengîn yo merdim o la Girit de beno muhtac nan yanî. Yanî nîyo zî Xan Mehmud mesela. Zaf perîşanî ancenî. Coka yew edalet wazenî. Reyna mesela çî di rojname de yew çîyo ki zaf êseyo, yanî têkilîyê kurdan, munasebetê kurdan û ermenîyan a. Tîya de tiştek şima zanê, xwura têne ermenî nî, bi xwu yanî ey xeyrî muslim, pîyorin ra behs keno. Feqet uca de yanî ma vaj zaf ermenîyan sucdar keno. Qey vano şima bi mîsyoneran hereket kenî û tadeyî kenî, ma vaj dest teber kenî zerrê mîyanê kurdan, mîyanê Türk, çî Osmanîye. Na zaf meseleya keyê, eleqedarê keyê înan a. Çunkî şima zanê ki meseleyê Nasturîyan esta wext Mîr Bedirxanî de. Bi xwu Mîr Bedirxan, tênamendişê Mîr Bedirxan binê girdeyê na mesela ya yanî. Semedo ki Mîr Bedirxan Nasturî binê şikitî, yanî qir kerdî. Coka pîyorê Ewropa mesela tadayî na çî ser ki, Osmanîyan ser ki sefer bikir Cizîre Botan û Mîr Bedirxan cezayê Mîr Bedirxan. Belê, ma yawaş yawaş bîya ma yê rojname bînon ser o. Ez yonê çî vana ez yen uca. O reyna yew mîsyono bîn zî tarîxê kurdan, nuştişê tarîxê kurdan o. Belê. Yanî xo yew mîsyon bölü kerd, o her humar de yew bine ma vaj tarîxê kurdan ser o nuseno. Sey rêze nuşte. Belê. Rêze nuşte, sey ma rêze nuşte her humar de yew ma vaj behsê tarîxê kurdan keno. Eger ez texmîn kena, Mem û Zîn zî sey rêze nuşte yeno çapkerdiş Kurdistan de. Yanî beno, yanî ez bi xwu ez çi nîya, ez haydar nîya mesela ra, la sek mi va o xo rê yo sey yo mîsyon, mesela tarîxê, nuştiş tarîxê kurdan ca geno. Zaf berhemê ma vaj edebî, çî bîn zî ca genî. Rojname de ma vaj cayê xwu genî. Belê. Dema ki ma yên badê meşrutîyet xwu ra, Osmanîyan de yew gelek yew, ma vaj, yew enflasyonê kovaran bena. Yanî gelek kurd ma vaj dest bi kovaran, rojnameyan kenî, vetişên rojnameyan kenî. Ez zaf çî nêkir, yew bi yew bumar ravîyê. Belê, belê. Mesela Kürt Teavun ve Terakki Gazetesi, înan ra mesela verînan ra yew o, 1908 de vejîyawa. Kurdî o, mesela Kurdî o, Şark ve Kürdistan Gazetesi mesela, reyna mesela 1908 de vejîyo. Nameyê Kurdistan de gelek ma vaj çi vejê, yanî Kurdistano ke ma behs kerd, bê ay rojname ge zaf rojname bîn zî vejî. Mesela Azerbaycan de, Beyrut de, Îran de, in nome de çî vejî. Rojname vejî. Peyman esta, Peyman reyna Diyarbekir de vejîyawa. Ez vana qey çi ew, Ziya Gökalp çi tede esto yanî? No, Ziya Gökalp dest vetena. Evet. Reyna Jîn mesela Îstanbul de reyna Jîn veta. Gazî esta, Bangî Kurdistan vejîyo, ma vaj, sewbîna Yekbûn esta, Hetawî Kurd, Bangî Kurd, Mecmuayê Kurdistan, sewbîna kovar, rojname vejî. Tîya de belkî ma eşkenê di merdiman ra, semedê çîyê Kurdan ra, yanî Zazayan ra, yanî no rojnamegerê Zazayan ra ma behs bikir. Eleqeyê no dewro ma rûn ma eşkenê di merdim ra behs bikir. Yew Xelîl Xeyalî û Mutkîyij, Xelîl Xeyalî Mutkîyij zaf yew rolo giran no war de, no wext de kay keno. Vercu se keno, yew alfabeyê kurdî nuseno. Sek şima zanî kurdî eger alfabe nêbo, ti nişkên çi binusî. Yanî Xelîl Xeyalî Mutkîyij xwu ra şima zûn, yew hem medrese wenda hem zî sey burokrat Osmanîyan de xewitîyo. Alfabe nuşta û kurdan bi ay alfabe rojname û xezate vetî, şey, kovar vetî. Reyna mesela mektebê meşrutiyetê Kurd, Kurd Meşrutiyet Mektebi esto wextê Osmanî de. Reyna mesela uca de yew rolo giran reyna kay keno. Tabî semêd kurdan yew, kurdî yew gramer zî nuseno. Reyna hetê çapemenî ra yew merdimo zaf muhîm o bîn esto. Kurdîzade Ahmet Ramiz, o zî kurd o, kird o yanî Zaza yo. Zazayanê Licê ra yo. O ma vaj sey neşirkerdişê nê çîyan de, nê rojnameyan de o zî yew rolo zaf giran kay keno. Dima ma yenê Hawar û Ronahî, a şima zana yew ekola muhîm a, semêd rojnamegerî, rojnamevanîyê kurdan de. Uca de zî xwura ya rojname yew kovara zaf vengdayî wa, coka ez zaf detay nikena, feqet uca de reyna ben merdim eşkeno tay merdimin ra behs bikir, yanî kirdan ma ra behs bikir. Yew mesela Doktor Nazîf o, o madenij, yê kirdan ma ra, Zazayan ma ra o, o zî paşt dano ci, zaf mi vaj, o bar nano xwu paşta, heto bîn ra zî Osman Sabrî tabî, Osman Sabrî zî zaf merdimo zaf ercayî yo, hem qelem destê yi qelem zî tepşena. O zî şima zano Aldun ra wo, yanî Gergeruj, Alduş ra wo, Gergeruj. Feqet çîyo balkeş tîya de ma vaj bi lehçeyê kurmancî, bi lehçeyê soranî zaf çî amey nuştiş no kovaran de. Heyf o kî, yanî ma vaj nê merdim ma kî ma omartî, mîyanê înan de, yanî ma vaj no bar giran, kesê kî baro giran nawo xwu doş ya, kes zazakî nunuşto. Yanî na mesela zî beno kî hema yew tradîsyonê nuştişî zazakî kirmanckî çin bîyo. Beno kî yew nimûne çin bî, nêzano yew nimûneyê ziwan ra, lehçeyî ra xeberdar nêbî, nizanê tabî. Feqet ma semedê vînayîşî rojnameyan de, semedê vînayîşê kirdkî, kirmanckî, ganî heto serranê şeştan ma pawe bivinertênî. Belê. Celadet Bedirxan mewlidî Mela Osmanê Babi çap kerdo Şam de. Belê, ew qisê kitab çap kerdo yanî. Kitab çap kerdo, belê. Qisê kitab çap, yanî ma vaj rojnameyan de, ez vana qey, belê. Kek Seyîd Xan, ewta de yew eminê vaja, kovara Jîn de Hîlmîyê Sîweregî esto. Tabî kurmancî nuseno. O zî mîyandê zazayan kes eşkeno ey bihumarno. La Hawar de yew nuşteyêndo zazakî esto. Mihemed Hadî Ewnî Efendî nuşto. Ha, belê, belê, tamam. Raşt a, o, Mihemed Hadî Ewnî Efendî yew Sêwregij o, şîyo Misir de mendo. Uca de bi nameyêndo mustear, nameyê pîrik da xo ya, Lac Hennê. Hennê pîrika ci ya. Lacê Hennê bi o şekil yew nuşteyê esto, yew nuşteyêndo folklorîk o. Belê, Celadet Bedirxan çend kesanî zazayan de qisey kerdo, înan ra çi goşdarî kerdî? Înan ra yo Paloyij o, wextê mesela Şêx Seîd ra pê şîyo uca, uca de mendo. Yanî merdimê vistorê yo xalî mi keno. Nameyê nî, nameyê ey nika tam nîno mi vîr la çî ra Paloyij o. Yo Paloyij de Celadet Bedirxan qisey kerdo. Yo Sêwregij de zî qisey kerdo la zazakî zaf nunuşto. Yanî tira çî goşdarî kerdî. Belê. Belê, spas. Ez yew çî îlave bikir, yanî çîyo mi vat, beno ki, yanî tay çî qij bî. Feqet çîyo ki ez vana, ma vaj, ey ki bin xetî de, ma vaj Hawar de, yan zî ma vaj Ronahî de nuştî zafî remeyoxê 25 û 38 de yanî. O în hemê ma vaj sera 90 pêyor kirde yanî, zazayî yanî. Ganî yanî goreyê a çî yanî, goreyê a kesê ke dormalê Hawar de yê, yanî zaf kêm ê, yanî nuşteyê zazakî zaf kêm ê. Ay behs, ay, tabî yanî, doktor Nurettin Zaza zî, birayê o belkî binê qij bî, o wext belkî binê qij bî hema. Yanî o zî, tabî ki, mixabin. Belê, temaşekerdê erjîyayê, spas kena, mamosta Nureddin. Temaşekerdê erjîyayê, ez niwazena zaf derg kirî la ez wazena namê çend kovaran ku Başûrê Kurdîstanî û Rojhilatê Kurdîstan de amê çapkerdiş vacî. Înan ra, tabî ma behsê çî kenî, 1920 û 20 ra pey kenî. Înan ra yew Bangê Kurdîstan û Rojê Kurdîstan, Mîrê Îstîqlal, Jiya Newe, Zarê Kurmancî bi alfabeya erebî amê çapkerdiş. Xo ew rojnamê ku ma vay, cuwa ver ma behs kerd, Kurdîstan, Jîn û ey bîn zî bi alfabeya erebî amê çapkerdiş. Ra verîn Hawar bi alfabeya latînkî ameya çapkerdiş. Esas Hawara ver, 1930 de Erîwan de rojnameyê Rîya Teze bi alfabeya latînî ameyo neşirkerden. Rojname Rîya Teze verê hefte de di rey amenê çapkerdin. Cuwa pey hefte de bi yew rey heta 1992 no rojname amenê çapkerden. Sey rojnameyê organê Komîteyê Merkezî yê Partîya Komunîst a Ermenîstan amenê qebulkerden. No rojname wextê Stalîn de 1937 de ame qedexekerden, merg Stalîn a pey 1955 de reyna ame vilakerden. La no rojname weş, ma vaj xirabîyayîşê Sovyeta pê, êdî, yanî dewlet tira dest xo ont, o wext ra heta ewro bi însîyatîfê sivîl, bi ardimê kesanê welatperweran yeno neşirkerden. La ge-ge mecbur maneno ku neşir xo vindarno. Ne bi rêk û pêk bi zî, heta ewro zî yeno neşirkerden. Ma îta de ez wazena qal bidî birêz Mutlu Can. Mutlu Can no derheq de zaf cigêrayîş ey estî. La Mutlu Can iz ma rê behsê 1960 ra pey behsê rojnamewanîyê Kurdîstan bikero. Kerem ke. Spas kena. Tabî ez wazena mîyanê sînorê sernuşteyê xo de, başlikê xo de qesey bikirî, feqet yew çî zê îlave her di embazan rê. Mi gera tabî merdim kompîtur nîyo, ge-ge çî nîyano xo vîr. Biwazo nêwazo, nika mamostayî zî belkî tayê çî xo vîra kerdî. Belkî merdim, yanî biwazo nêwazo xeletî keno, xeletîyan hurdîyan. Ez yew îlave bikirî, Hawar de, nika mi nêdî çi heyf ki, çîyo ke ez zana, nika hûmare weş nîno mi vîr, feqet yew hûmara Hawarî de Celadet Bedirxanê rehmetî, sek to zî va, o yew paleyij o, yew zî ez şaş nêba sewregij o, nika nameyî nînî mi vîr. Feqet çîyo ke muhîm o, yew sanika ke yew kurdî Mukrîyan, şima Mukrîyan zanî, herêma Mukrîyan. Uca fekê ey ra yew sanike nê di camêrdanê kirdan rê dano açarnayîş ke ka hele bivîno, yanî mabenê di fekanê kirdkî de, zazakî de çi ferq esto? Helbet na mesele derg nêbo, yanî seke şima zî bi yew hawa va, yanî Celadet Bedirxan bê refleks nîyo semedê kirdkî, gorê sînorê îmkananê xo ê wextan eleqe musnaw. Nika ez wazena, helbet no babetê to zaf zaf hîra o, ez nameyê xo ser nayê vaja. Nika ma vanê rojnamegerîya kurdî la çar parçe, yanî zaf hîra o. Nika ez eşkena teyna sînoranê kurdanê Bakurî ra ke hetê sîyasî ra, hetê hukimranîye ra binê bandora dewleta Tirkîya de hesibîyenê, kurdanê Bakurî ke çi welat, çi teberê welatî de naye ser kar kerdo, ez eşkena înan ser o ancax kar bikî, yanî ê parçeyê bînî. Belê, belê, spas kena, semed no, ma vacî çî tu ra, îkazkerdişê tu ya, ma ganî sere de bivatenî, yanî parçeyanê bînan ser o ma zaf nişkenî vinderê. Ma hêna zaf parçeyê Bakur ser o vindenî. Yanî belkî bi yew çend detayanê muhîman merdim şêno qal bikiro, la bi hawayo umumî detay nişkino merdim qal bikiro. Nika esas ez verê de nayê vajî, ez 63 ra dima biney babeta xo akena la bêguman yew programê winasî de merdim nêşkeno bi heme detayan qal bikiro. Yew kitab vejîya, ez şaş nêbî, 2018 bî, eke ez şaş a, embazê mi vatişê mi raşt bikerî. No kitab yew çimeyo muhîm o ke eynî wext de edîtorê ey birêz Beltekîn û birêz Kirkanî, tede sewbîna embazan ra teber yew maqaleya min a ke 63 ra heta 2017 ez çi kovar, çi rojnameyî, ma vajî rojnameyanê kurdanê ke vejîyê, înan bi taybet hetê lehçeya kirmanckî ra, feqet derheqê çarçeweya umumî de zî tede malumatê pêroyî estê. Kesê ke wazenê biwanê, yan zî meraq kenê, eşkenê nê çimeyî ra îstîfade bikerê. Çunke tîya de ez nêşkena bi heme detayan qal bikerî. Nika çîyo muhîm o ke ez wazena vajî, ez xusûsen wazena ke ronîyayîşê Komara Tirkîya ra dima hetanê serranê 1960 behsê ê qonaxî bikirî û dima hêdî hêdî aver şorî. Nika seke ma zanê, ronîyayîşê Tirkîya ra dima, Komara Tirkîya ra dima, 25 de serewedaritişê azadî ke Şêx Seîd, serewedaritişê Şêx Seîd vila bîyo. Dima 1930 de serewedaritişê Agirî yo ke hetê Xoybûnî ra organîze bîyo û peynîye de 38 de serewedaritişê, yan zî ma vajî belkî xoverdayîşê Dêrsimî yê 1038 estê, yanî zey îtiraz, yanî çinbîyayîş û înkarkerdişê nasnameyê kurdan, ziwanê kurdan û heqanê kurdan ser o nê serewedaritişî, yan zî ma vajî îtirazî bîyî. Heyf ke 38 ra dima yew mudeto dergî de kurdî, semedê kurdan yew dewro bêveng o ke epey wext dewam kerdo, dewam keno. Heta kotî na dewra, no dewre bêvengîye heta destpêkê serranê 1960 dewam keno. Nika çi heyf ke xusûsen bi kurmanckî yan zî kirmanckî nê qonaxî ser o zêde çî mi bi xo dîyo ke nênusîyawo. Yanî çend xebatan îstîsnan ra teber, erjano ke merdim nê demî ser o biney serê xo bidajno. Yanî bi detayanê zaf muhîman ez vajî, seke ma zanê, 1961 de darbeya leşkerî ya, yew darbeya leşkerî bîya Tirkîya de. Û badê Partîya Demokratî, yanî tirkî van Demokrat Partî, demê cuntay ra dima yew qanûno bingehîn, yanî tirkî vanê anayasa, ke bi mi maneno sey demê, qismen maneno sey demê meşrutîyetê yê Osmanî, yew hawayo biney sist, biney nerm, yanî hetê azadîye ra yew atmosfero qismî yo azadî, azadane vejîno orte ke kurdî zî o dewre de, ma vajî çend roşinvîrê înan, arîstokratê înan, çend roşinvîr û entelektuelê ke zafanê înan derdorê serranê 40î de tehsîlo berz kerdo, înan dest eşta xebata weşangerî, rojnamevanîya kurdî, ma vajî nameyê zê Musa Anter, Yusuf Azizoğlu, Mustafa Ekinci, Faik Bucak, Tarık Ziya Ekinci, Edip Karahan, Ziya Şerefhanoğlu û ê bînî ke nameyî zaf ê. Tîya de çîyo muhîm, di merkezî newe ra teşkîlbîyayîşê entelîjansa kurdan de di cayî bîyê zey merkez. Senî ke demê Osmanîyan de ma vajî zey KTC, Kurdistan Tealî Cemîyetî, ma vajî Cemîyeta Civata Hêvî, zey ê bînan yew zey îstasyon rol kay kerdo. Tîya de zî ma vînenê ke di cay, yanî înan ra yew Dicle Talebe Yurdu ke hetê Mustafa Remzi Bucakî ra 1940 de ronîyawo û yew zî Firat Talebe Yurdu yo ke 1943 de ancîna Îstanbul de ronîyayê. Tîya bîyê tirkî vanê çekim merkezi. Yanî fikrê roşnvîrî û fikrê entelîjansa dîyine. Ez vana dîyine çunke merdim eşkeno destpêkê, peynîya rijîyayîşê Osmanî û heta ronîyayîşê Komara Tirkîya o dewre de ma vajê zey Xelîl Xeyalî ma ke qal kerd, Bedirxanîyan, Babanzadeyan, ma vajîme Cemîl Paşazadeyanê ke vernîyê înan ancenê, înan zey jenerasyonê yewin yê entelîjansa kurdî bihesibnîyo. Û no, ma vajî no ke serranê 60 de awan bîyo, nê kesan ke mi çend nimûneyî day xo ra, na jenerasyonê diyîna ya entelîjansîya kurdî ya. Yanî elbet teferruat derg, ez nêşîna hemîne ra qal bike û serê şima zî bidajna. Feqet semedê ehemîyetê xo ra ez wazena nayê vaja, yanî tîya de Mutlu, xo vîra me qalê xo, mamostayê min, yanî Bapîr Ulaş ano ma vîr raşta, Agirî de, wext Hoybûn de, bi namê Agirî yo rojname ameyo çapkerdiş, ma ey zî îta name kirê, û tu dewam bikirê. Yanî raşt o ama la seke mi va ez 1960 ra pey. Yanî mi nê ke mi xo vîra kerdo, ez zana. Vîrê mi de yo, feqet baş ke ey zî qal kerdo. Ez sînoran, çarçewe babeta xo de ez qal kena. Nika ez nameyê înan vajî şima rê. Mesela ma vajî 48 de Dicle Kaynağı, 54 de Şark Postası, û 58 de İleri Yurt Gazetesi, û 62 de Dicle Fırat Gazetesi, û 66 de Yeni Akış dergisi, kovara Yeni Akışî, û ancîna bi nameyê Doğu yew kovare. Nika nê kovarî ehemîyetê înan çi yo? Yanî zey tirkî vanê ya silkinme. Yanî bi no reaksîyon kar kenê û zafanê nînan zaf qismî tede ca danê kurdî. Yanî înan ra belkî yew îstîsna verê rojnameyê Roja Newe ma badîna qal bikerê. Yew îstîsna teyna Deng, yanî kovara Deng o ke rasterast bi nameyê Medat Serhat ke weşanê pêroyî yê ewk yo, Deng yo û Yaşar Kaya, înan yeno vîrê merdimî. Teyna no, na kovar îstîsna ke hîna zaf ca dîyaya kurdkî. Yanî seke mi va, tabî nê derbe estî nê mîyan de, ez nêşkîna bi detayan qal bikirî. Yanî derbe, kurdî xo ra her tim derb wenê. Şima zanê bi nameyê 49'lar yew dawa abena aleyhê înan de. Nê nameyê ke mi va erzîyenê hepis, yanî zey teda. Dima ra mahkemeya 23'yan, yanî 23'ler davası ke yew zî tede yeno tewqîfkerdiş Doğan Kılıç Şêx Hesenan yo ke Roja Neweyî veta, ke eslê xo de Dêrsimij o, yew zî o yo. Welhasil çîyo ke ez tîya de vajî, nêwazena derg bikirî. Di hîrê detayê min ê muhîm estê. Ez bi destûrê şima înan zî vajî û bibirna tîya de. 1920 ra heta 1970, xora ma va yanî temam bi kurdî çin ê. Kovar û rojnameyê ke tirkî û kurdkî vejînê, humara înan 10 nêvîyarena yanî. Tirkî vanê ya, bir elin parmakları kadar. 10 nêvîyarena, yew îstîsna seke mi va, yanî ê bînan ra biney cîya, Deng a, no zî yew asîmîlasyon o ke senî teda o ke ma ser o bîyo, ziwan û kulturê kurdan ser o bîyo Tirkîya de, yew barîz îspatê ey o yanî. Hesab bikin, hende qiseykerdox kurdî estê. Û yewna çîyo muhîm hetê îlmî ra muhîm o ke merdim qal bikiro. Reya verêne çapemenîya kurdan ser o tezê doktora 1986 de bi nameyê Redvan Elî yew kurd, yew gencî ciwanî ra ameyo kerdene zey tezê doktora. Nameyê xo, ez aciz nêkirî tirkî vajî, herhalde bes o na game. Vano 1974-1985 yılları arasında yurt dışındaki Kürt gazeteciliğinin öz ve biçim olarak gelişimi. Goreyê na xebate Kurdistan ra bigîrin hetan 85, 1900, pardon, 86, çi rojnameyî çi kovarî, heme perîyodîkê ke ameyî vetiş, humara înan 321 a. Heta 86. Na gam, eke şima mi ra pers bikî, gelo nika çend a? Yanî texmînen nêzdîyê 600, yanî her çar parçeyan de ez vana û Ewropa ra vana. Nika nêzdîyê 600, yanî 500 ra, yanî zaf zaf zafêr a 500 ra. Û yew noto muhîm, keso ke wazeno nê çîyan ser o biwano, derg û dila agahîyan bikero ke nê eynî wextê çimeyê muhîmî yê na babete, nê babete, na babete yê. Înan ra o yewin hetê kronolojîk ra, şaş fam nêbo, ez hetê kronolojîk ra vana. Yew li Kurdistana Bakur li Tirkîye rojnamegeriya kurdî, 1908, 1981, Malmîsanij û Mehmet, pardon, Mehmûd Lewendî amade kerdo. Çapa verêne 89 de, dima 92 de nara sînor kerdo hîra, 81 ra gureto heta 92 de çapa diyine bîya ancîna Swêd de û çapa hîrêyine Tirkîya de 1992 de Weşanxaneyê Özge, Özge Yayınları ke wayîrê nê weşanxaneyî Mehmet Bayrak yo. Weşanxaneyê ey ra 1992 de çap bîyo. Dima yew embazo xort, ma vaj ciwan, nameyê ey Fethullah Kaya. Ey zey xebata teze Kürt basın tarih, pardon, aye ra ver xebata Müslüm Yücel esta. Kürt basın tarihi, mi eşaret bî nê ewkî uca ra asenî. Embazî bidirê Kürt basın tarihi tekzip, Müslüm Yücel, o Dima Kürt basını Fethullah Kaya, zey tezê masterî û nê wextanê nêzdî de birêz mamoste Seîd Verojî yew xebata hêjayê vete, namê xebata ey zî Rojnamegerî û Kovergerîya Kurd a. Mi ra na game hende ke yew pers. Belê, spas kena, spas kena la kek Ehmed apê ez wazen ti behsê çi bikirî? Yanî kam rojnameyan de bi taybetî zazakî hêna zaf ameya weşanayîş? Niha, nika birêz Ehmed Kirkan, ma verê va rojnamewanîyî de mesela standartîzekerdiş, standartîzekerden yew mesela muhîm a. O ti sey yew akademîker eşkenî ma rê behsê kovaranî kirdkî, yanî çapkerdiş, çend kovaran û mesela Vate, xebata Vate û standartîzasyon ser o çend çîyan vacî. Merheba şima rê, ez embazan de bînan rê zî spas kena. Tabî eger çîko bîno ku ti wazenî îlave bikirî, kerem ke. Wa çîko bîno ku ti wazenî îlave bikirî, kerem ke. Belê, belê kek Seyîd Xan. Embazanê bînan hem kek Nuretîn hem kek Mutlu zaf agahîyê muhîmî day. La no çarçeweyê umumî de ez vînena yew, yanî kurdkî, zazakî, terefê kurdan ra hem aliyê humara nufusî ra, hem tercîhkerdişê ziwanî ra zêde destpêk ra heta ma vajê ki Vate zêde nêameya tercîhkerdene. Tabî tayn sebebê xo estê, ma vajê ki serekê de ma vajê zey Kurdîzade Ehmed Ramizî ya Xelîl Xeyalîyê Motkî ya Xelîlê Sîweregî ya Muhammed Elî Ewnî Efendî. Nîna zêdetir kurmancî emin kerdo, zêdetir kurmancî tercîh kerda. Heta ma vajê ke 1979. Lê bi min, yanî uca de yew xeletîyên, ez reyna seba xo vana, yew xeletîyên da ma vajê ke emin esta. 1779 zî, yanî kovara Tîrêj reyde zî hîn zazakîyan de, zazayan de seranser yew kovar, yew rojnameyên do zazakî vetiş a bawerî hîn înan nêvirazîyaya. Yanî belê ma vajê ke Rojî Kurd ra gênê heta Tîrêj, humar û nîsbet û rêje, oranê zazakî rojnameyan de û kovaran de zêdetir beno. Heta reseno Tîrêj, Tîrêj mesela hîrê hîsan ra hîseyê ya ma vajê ke nîmanîm zazakî û kurmancî vijêna. Tabî nîmanîm nîyo, uca de rêjeyê eminî hîna, rêjeyê kurmancî hîna zêdetir o. La badê darbeya leşkerî ke zaf entelektuelê kurdan, roşinvîrê kurdan zey yew bêsiûdî aseno. Yanî yew bêsiûdî senî na, çunke uca de yew qet'e beno, heta kovara Tîrêj hîrê humaran ra tepîya humara ci ya çarin tevera vijîyêne. Gelek merdimê ma ewta ra remenê Ewropa. La ez ney sey Ronesansê Kurdî name kena. Beno yew namekerdiş hendo bi îdia bo. Belê, belê, mi rê çend cayan de, çend cayan de wina vato. Wina nuşto. Belê. Yanî yew namekerdiş hendo bi îdia bo la seba nuştişê kurdkî, seba nuştişê zazakî yew rewşinda cîya awa kerda. Reyna zî o dem de zî, yanî bi destê çend kesan, sere de mamoste Malmîsanij bibo, bi destê çend kesan kovaranê zey Hêvî, Armanc ya Çira de nuşteyê, rêjeya nuşteyanê, nîsbetê nuşteyanê zazakî baştir bîya, la seba zazakî xoserî yew kovar vetiş 96 ra tepîya, badê ronayîşê Gruba Xebate Vateyî tepîya amo meydan. Yanî Gruba Xebata Vateyî û Xebata Vateyî, Kovara Vateyî, Weşanxaneyê Vateyî mîyan de zazayan de yew bawerî viraşta. A bawerî çi ya? A bawerî ma xo bi xo, xoserî, îhtîyacê ma dîyalektan de bînan re nêmano zî ma yew kovar şenê awan bikerê. Ma yew kovar sere ra heta peynî bi zazakî ma şenê dagirê û ma şenê bivej. Yew, ma vajê ke bawerîyên de awnayîn viraşta bi min, no hetê psîkolojî ra, hetê derûnî ra yew rewşinda zaf baş a, yew rewşinda enteresan a. Yanî bingeyê gama ke ma behsê zimanê standartîzasyonê Gruba Xebata Vateyî kenê, ewtîya de hîrê, eslê xo de hîrê mefhûmî, hîrê sazgehî û her yew zî pê ra eleqedar hîrê çî estê. Yew Gruba Xebata Vateyî esta, Yew weşanxaneyê Vateyî esto, yew zî kovara Vateyî esta. Tabî sifte ganî kes Grûba Xebata Vateyî ra behs bikero. Grûba Xebata Vateyî komxebata xo ewilin mabênê 2 û 4ê tebaxê 96 de Swêd de emin kerda û ku uca de ê kesê ke sifte beşdarê na kombîyayîş bîyê, zey Munzur Çem, Malmîsanij, Mihemed Selîm Uzun, ya ma vajê ke Îhsan Espar, Heyder Diljen, ê hîn grûb de, yanî çaryek asîr o ke ew çaryek serr o ke 25 serr o ke ê hîn zî ma vajê ke nê karan domnenê, dewam kenê, bi destê nînan amê awe kerden. Grûba Xebata Vateyî tabî bi, yanî xebatanê ziwanê ke derbarê ziwanê zazakî de ameyê kerdene, ya diyalektê zazakî de ameyê kerdene, ke şeno di cureyan bikero. Yew cureyê xebatê ke ferdî yê, bi terefê şexsan ra ameyê kerdene, gelek kes ke şeno bihumarno. Yew zî xebatê kolektîf ê. Xebatê kolektîf tenê heta nika bi destê Grûba Xebata Vateyî ameyê kerdene. Û Grûba Xebata Vateyî gama ke emin ken her çiqas zey yew enstîtu nêbo zî bi hişmendîyê enstîtuyekî, bi hişmendîyê sazgehekî hereket kena. Cîya mintiqeyanê ke zazakî tede de yena qalî kerdene, înan ra nimûney, înan ra temsîlkar nê grûb de ca gênê. Gege di serdeman de ma vajê ke tayn mintiqeyan ra kesê nêbo zî, ya tayn mintiqeyan ra, hîn mintiqeyan ra zêdetir temsîlkarê bibê zî. 25 serra mîyan de hema hema her mintiqaya zazakî tede de qalî bena temsîlkarî bîyê û xebata standardîzasyonî bi destê Grûba Xebata Vateyî ameya dest pê kerden û hîn zî bi destê ay dewam kena. O bîn weşanxaneyê Vateyî ya kovara Vateyî, me behsê verê coy kovara Vateyî bikerê. Kovara Vateyî hema badê coy, serê badê coy yena ronayen. Awtiya de armanc sere de ki ma o çarçewe ma o şekil rona. Xebatê ki terefê entelektuelan ra ameyê kerden, nê xebatan biresnê şarî destan. Çünkü yanî ziwan yew enstrûmanên do winî yo ke mudaxaleyê rê hes nêkeno. Eger qalîkerdoxê ziwanî, ziwan çîyo ke ti ser ziwanî vanê qebûl nêkerê, ya înan xwu de hem nêkerê, çiqas vanê vaje o mîyan de ziwanî da ca nêgîno. Yewna ma vajê ke seba standardîzasyonî, standardîzekerdişî de ziwannas ya o ke karê ziwannasî keno ganî qaîdeyê ke, prensîbê ke, parametreyê ke ziwanî dest îna tespît bikero. Yanî yew rewşên da ma vajê ke ber'eksê nê ame, sankî qey vanê ziwannas ya o ke karê standardîzî keno, standardîze, to dî vanê halqa ramen. Gorê helqî, hemberê helqî de nê karî keno. Yew rewşên da winayn çin ya. Yanî wexta de qalîkerdox sayeyê kovaran, rojnameyan de xebatê ke ameyê kerden înan ra xeberdar beno. Grûba Xebata Vateyî her kombîyayîşê xwu de ke ser de di rey kom bena ke rewna kom nêbîya, ber rewşa pandemî. Di rey kom bena û nê kombîyayîşan de ma vajê ke tayn çekuyan ser o formê standart yenê pêşnîyaz kerden û nê bi sayeyê grûba ke Kovara Vatey yenê neşir kerdene. Kovara Vatey seba nuştoxan ya seba zazayan warêka xo ceribnayîşî, zey warêka xo ceribnayîşî ameya qebul kerdene. Ewta de se bîyo, gelek kesan bi Kovara Vatey dest bi nuştişî kerdo. Bi Kovara Vatey reya verên, yanî her çiqas verê coy Armanc, Hêvî, Tîrêj û Roja Newe gelek çî bibê zî, reya verên însanan, zazayan seranser xoserî zazakî kovarêk de û no yew bawermendî înan de viraşto, uca de xebata standardîzasyonî ra xeberdar bîyê. Û awtiya de gelek cureyan rê edebî ra, folklorîk ra, ziwannasî ra, gelek cureyan ra nuştey amê, ma vajê ke neşir kerdene. Yewna emen zî ma vajê ke Weşanxaneyê Vateyî yo, ve Weşanxaneyê Vateyî zî nê heme pêya girêdayê eslê xo de. Yanî ê ke Grûba Xebata Vateyî de kar kenê û ke Weşanxaneyê Vateyî de kar kenê, ê ke Kovara Vateyî de nusenê, yanî pêro pîya heman kesî. Yanî kes şeno bi rehetî na vajo ke heman kesî yê. La Weşanxaneyê Vateyî yewna mîsyon girewto xo ser. No mîsyon çi yo? No mîsyon materyalê ke, argumentê ke qad ra, war ra, yanî saha ra ameyê kom kerden û çîyê ke zey edebî, ziwannasî ameyê nuşten zey kitab ya çap kerde. Na yew, ma vajê ke yew destpêk o. Heta 2010an ma mîyan de zazayan de yew reaksîyonên do baş derbarê standartîzekerdiş û derbarê nuştişê zazakî de yew reaksîyon ma nêvînen. Yanî kitabê ke ameyê çapkerden ya kovarê ke ameyê çapkerden zafine, yanî na yew rastî ya, zafine destan de mendê, yew cayên do ma vajê ke teng de ameyê vilakerdene. Kitabêk ameyê çapkerdene, tenya reyêk çap bîyê, zêde vila nêbîyê. La badê 2010, zeke Kek Mutluyî qala şeştî de va, yew atmosferên do nerm ameyo kerdene, ameyo viraştene. Eslê xo de winî yo yanî. Kurdî haway boy kenê. Yanî eger gama kî yew rewşênda baş, yew rewşênda normal bibo, mabêne di hîrê serran de ki şar 40 serran de, 50 serran de nêşeno bikero, mîyan de di hîrê serran de nê karan hemina bi destandê xo ra vejen yanî kenê, ez o bawerî de. Beno ki na qala mi zî yew qalên do îdia bo. Yanî bi îdia bo la, yanî doney ma vajê ki ê çîyê ki îstatîstîkî ma destan de, di hîrê serran mîyan de karo ki ameyo kerden dîyar o. Uca de yew rewşên Kovara Vateyî, Weşanxaneyê Vateyî û Gruba Xebata Vateyî bi destpêk de înana, bê ma vajê ke îwme de înana yew rewşêna cîya yena meydan. Yew rewşênda senîn, ma vajê ke rojnameyî vejênê meydan, sere de Newepel. Newepel se humar yeno weşanayen û rojnameyê bînî zî estê, Bîngol de tayn kesan rojname veto. Ma vajê ke rojnameyê bînî ya Azadî, Azadîya Welat, yew, ma vajê ke pêvekdê xo de emin dano. Yewna rewşa bîn, ma vajê ke keyepelî yenê viraşten ki sere de zazakî.net esto û zazakî.net. Badê coy, ma vajê ke hîna hem keyepelan de zey BasNewsî de ya ma vajê ke zey Bas sifte de tabî bi zey rojnameya zî ameyê weşanayen ya zey ma vajê ke mabênî kovar û rojname de yew standartê xo est. Yanî tam rojname zî nêbî, tam kovar zî nêbî. Yew rewşênda cîya yena meydane. Ewta de xebata standartîzasyonî senî yena kerdene, ganî ma ney ser o vinderê. Yanî Gruba Xebata Vateyî gama ke standartîze kena, heme mintiqayan ra temsîlkarî reyê xo danê û eger zazakî de yew çekû bibo, a çekû yena standartîze kerden, eger çinê bo, kurmanckî ra, sorankî ra, fariskî ra hetkarî genê û yew çekû bi şekilêna yena standartîze kerdene. La standartîze kerdiş ya formê standartîze kerdişî pêşnîyaz kerdiş yew çîyêndo muhîm nîyo. Çira muhîm nîyo? Ganî o çîyo ke ma standartîze kenê, reel polîtîk de, yanî heyatî mîyan de ma yew ey rê ca bivînê. Weşanxaneyê Vateyî, Kovara Vateyî vetê û kitabî vetê, la bes nêkerde. Çunkî no sînorê xo yew, ma vajê ki warêndo teng de mendê. Bi sayê ê rojnamey û keyepelan û kovarê, ma vajê ki zey Şewçila, zey Ewro û nika Pîskomesk vijya yew warêndo cîya de, ma vajê ki xebat kena. Sebî, o pêşnîyazê ke terefê Gruba Xebata Vateyî ra ameyî kerdene, nika ameyî tetbîq kerden. Tabî ewta de Unîversîteyê Mardin Artuklî zî ganî kes îfade bikero. Çunkî Artuklî de heta nika 30 zêdeyî rê, tabî tewr 50, 52 tezî ameyê nuşten. Ê ki Bîngol de pêşnîyazê Gruba Xebata Vateyî tetbîq nêkenê, heta zafine bi tirkî zî nusenê. O yew rewşênda cîya ya. La ewta 200, 250 heb proje amo nuşten. Ewta de, yanî, rola akademî û rola perwerdeyê ziwanî vejeno vernî ke pêşnîyazê ke terefê Gruba Xebata Vateyî ra ameyî kerdene, ameyî pêşnîyaz kerden, xo rê yew warê tetbîqkerdişî vînaw. No zî hem sayê akademî de, hem kovarê ke, rojnameyê ke û keyepelê ke ameyê veten, bi dest înan amew kerdene. Û na xebat hîna dewam kena. Yanî ma vajê ke kes sewbîna prosesê standartkerdişê sewbîna ziwanan ewneno, yanî hîn îngilîzî de standart esto, labelê hîn a xo dewam kena. Yanî hîn ê ke îngilîzî nusenê, ki îngilîzî dinya de zey ziwano qatîl, ziwanê kujêr yena mana kerden. Çunkî bikew kamcî war ê ziwananê bînan hemin orte ra wedarnena. La hîna zî seba standartîzekerdişî hîn fikrê înan estê. Hîn sewbîna çî şenê vajê. Na proses hîna dewam kena û na proses lezalez zî ez bawer nêkena biqedîyo. Çunkî ziwan yew enstrûmanê do ganî yo, her tim xo vurneno Û standarto ke to tespît kerdo, mecbur 10 na serrî, 15 na serrî, ti ê standartî mecbur vurnenê. Yanî tirkan sazgehê ci ziwanî esto, sazgehê ziwanê tirkî, Türk Dil Kurumu. Kitabê xo estê, 1000 serra ver kitabê xo estê. La hîna yew standart înano ke ronişte, yew standart înano ke wala ke pê bawer biyaro, hîna çinî yo. Sezba zazakî a rewş hîna xirab a û hîna zî ma destpêkê standartîze kerdişî de. Zaf zaf spas kena. Semedê xebatanê akademîk, semedê nê tezan, ez wazena ma yew programo taybet virazê. Înşallah wextê tu zî musait beno, ma no derheq de program virazenî. Yo persê Serok Kasımoğlu bî. Serok Kasımoğlu lajê embazî ma, kekê ma yê birêz Ehmed Dirêhî yo. Ehmed Dirêhî zî mîyanê xebatê Vate de bi, ma îta ra cir rehm wazenê, cayê cenet bo. Serok vuno, şima wend pirs? Mutlu tu pers wend. Ena pers, ena pers wazena tu ra pers bikirî. Serok vano, tarîhê rojnamevanîya kirdkî de cayê Newepel çinê yo. Kek, yanî Mutlu tu yo zehmet na pers cewab bikiro û bi kilmkî mîyanê rojnameyanî ku no serranî peyênan de emê çap kerden, cayê zazakî çi bibinê behsê ayê bikirî. Ez îta de yo çî vajî, goreyê vînayê mi, yanî goreyê ma vay zanayê mi, reya verîn yo rojname, yanî formatê rojname de bi dewamî rojnameyê Peyama Kurd de zazakî, yanî her hêta ameya nuştiş. Hem di ripêl, her wext di ripêl tena kirdkî bî û hem nûçe, yanî xeber, hem şirove, hem nuşteyê bîyografî, hem nuşteyê quncik no rojname de amey virakerdiş gorê vînayê mi. O ti dewam bikir kerema xwu. Ma hêdî hêdî amê peynî xwu tuya pê ma hêdî hêdî qednenî. Û ma xo vîra mekîme, mesulê karanê nuşteyanê dimilkî kî birêz Seyîdhan Kuruj o yanî. Spas. Nika verê ke ez ey persî rê cewab bidî, baş beno ke ez yew detayê muhîmî derbaz nêkerî. Çimkî na kovara Denga ke vejîya zaf zaf muhîm a, ê bînan ra cîya ya û ehemîyetê aye zaf o. Erjan o ke merdim qalê ci bikiro bi destûrê şima. Çimkî na kovare, yanî ronîyayîşê dewleta Tirkîya ra dima kovara yewine ya kurdkî ya, yanî kovara yewine kurdkî ya, merdim eşkeno zey kovara kurdkî ya yewine behsibno. Sey namê xwu. Sey namê xwu. Yanî Deng, ez nêvana, goreyê derdoran, yanî cigerayoya, yanî ez tespît maqamî nîya, mi tayê çî tespît kerdî. Evet. Dawa îlmî, yanî mesela no kitab de ma va Sözden Yazıya Zazaca. Kes şêno mi ra pers bikir, vaj to gorê çi wina nuşto? Yanî nika ayb beno, yanî kes wesifnayîş zî baş nîyo, nêvînayîşê kedan zî baş nîyo. Ez basê Newepelî mîyanê nenugan de qal kena yanî, antre parantez, tam zî tîya de ancîna vajî. Nika na kovara Deng muhîm a ma va, 15 Nîsanê 1963 de na kovare vejîya. Seke mi va, weşanê umumî ya kovare Medat Serhat o, awukat. Wayîr Ergun Koyuncu yo û berpirsîyarê karanê nuşteyan zî Yaşar Kaya yo. Ez, yaş, Medat Serhat zî ame kiştiş, yanî çi heyf ke ma yanî cayê cennet bo, Seyîdhan Hoca, merdim nika her detay vajiro, dima şima vajî, dima şima vajî A, B, C, D, Mutluyî kerd der, kes aciz nêbo çunkî nika detay zaf ê, merdim bikir detay mîyan, ma heta yew nêqedînen yanî. Di, heta belkî ma heta sahur şorê yanî paşîvê. Ay ra şaş fam nêbo tabî, ez bêhurmetî nêkena haşa. Yanî ehemîyetê na kovare zaf o. Pêro pîya di hûmarê Deng vejîyê û kovara, hûmara hîrêyine wexto ke matbaa ra vejîna ke vila bibo, polîs erzeno ser û dest nano ser. Yanî kovara hîrêyin zî esas hazir a, feqet heyf ke polîs erzeno ser û xora ew kenî, yanî gênî, yeno girewtiş kovara, yena ew kerdiş, top kerdiş. Nika na kovare 1998 de weşanxaneyê Apekî ke yew weşanxaneyo qedirberz ê kurdan o, Apek Swêd de nê hûmaranê Dengî zey çapa eslî û orîjîne newe ra çap kerdo. 1998 de kesê ke wazenê. Yew detay ez vajî şima biney buyî û goreyê ewro biney îronî fam bikirî. Tabî ma va ya 61 de yew atmosfero nerm vejîyo. Enteresan o, Îsmet Înonî vano ke derheqê na kovare de, tabî ê nerehet ê yanî. Çunke kurdcîtên kenê ya nê derdorî. Vano bi nê qanûnê bingeyîne, yanî bi na anayasa merdim nêşkeno na kovare bigîro. Ha. Enteresan o yanî. Çi heyf. Yew kovar, yanî yew kovare bile, yanî ez nê ke ez lehdarîya derbeyan kena, derbecitîn çîyo en adî, yanî alelade û bêerz o, yanî bê her tewir bêerz kerdiş heq keno, yanî nalet kerdiş heq keno. Feqet çi trajîkomîk o ke Îsmet Înonî vano ke bi nê qanûnê bingeyîne, yanî 61 Anayasası, merdim nêşkeno na kovare bido vindarnayene, yanî bigîro. Welhasil ez derg nêkerî, nika ma bêrî çi? Ma bêrî 63, 63 Roja Newe. Badê Dengî 63 rojnameyê Roja Newe yo ke yew kurdê, eslê xo de yew kurdo dersimij o, Doğan Kılıç Şêx Hesenanlîyî, hetê ey ra ameyo vetene û o rojname zî teyna yew hûmar vejîyo û dima dawaya 23yan, yanî Yirmi Üçler davası, badê 59an, dima tabî çi beno, êno guretiş û yew hûmar vejîno. Xora ma her ca de nuşto, vato, ez behsê Roja Neweyî derg nêkerî, bi awayê sembolîk destpêkerdişê kirmanckîya nuştekî ya, nuştekî yo no rojname. Û ma ke aye ra dima ma şorê verê Newepelî, merdim ganî behsê heta Tîrêj bikiro. Ez nêşkîna heme detayan behs bikirî. Rew bi rew ez derbaz bena. Nika Hem mi va Tîrêj binê kilm, hêna zaf rojnameyan ser o. Tamam. Yanî ez, mi va ya ez nêşkîna, yanî saet ma nêşkînî biqednê, teyna mi rê, qisîkerdişê mi rê. Roja Neweyî dima, yanî heta 80î, cuntaya leşkerî ya 12, 12 Eylulê, ê ke, yanî vejînê vernî, nê ke qet çînî zobî, feqet ê ma vajê kamcînê merdim înan ra qal bikiro. Roja Newey ra dima kovara Özgürlük Yolu, derdorê Rîya Azadî, Özgürlük Yolu ra yeno vatiş, 44 hûmar vejîyê, teyna panc hûmaran de ca dîyawo kirmanckî. No kovare Özgürlük Yolu bi hewa nîsbî bo zî, kovara yewina ke tede zaf zaf nîsbî zî bibo, metnê kirmanckî tede estê. Evet. Dima 1977 Roja Welat, eynî derdor, yanî Rîya Azadî, Kemal Burkayê ê wextî ke rayverîya nê hereket keno ke Munzur Çem zî yew, mamoste Munzur Çem zî yew endamê nê hereketî yo. Ma ey rê zî şîfa wazenê. O zî nêweş o, seke şima zanê. Roja Welat zî 12 hûmarê ci vecîyê, heşt hûmaran de metnê kirmanckî estê. Ehemîyetê na rojnameyî spesîfîk, yanî detay zaf ê, ez tekrar tekrar nêvajî. Reya verêne yew sanika kirmanckî tede neşir bîya. Teferruat kitab de est, ez derg nêkerî. Devrimci Demokrat Gençlik, na kovare hetê derdorê DDKD'yî ra ke mesela mamoste Malmîsanij û Ehsan Espar û Heyder Diljen ê çend kesanê bînan tede ca gurewto. Hetê ê derdor ra ameya vetene. Sibatê 78 de dest bi weşanê xo kerdo. Pêro pîya 11 hûmarê Devrimci Demokrat vejî. Ehemîyetê, di ehemîyetê ke baş beno merdim qal bikiro. derheqê mewlidê kirdkî û Ehmedê Xasî de çimeyo verên o ke bi tirkî malumat dîyawo. Yanî no yew. Di, reya verêne ma vînenê ke tarîx de di şîîrê kirmanckî Ehmed Arifî ke hetê mamosta Malmîsanij ra açarnîyayê kirmanckî ser, Devrimci Demokrat de ca gênî. Dima ma bêrî Tîrej. Tîrej xo ser yew babeta derg û dila wa. Tîrej nika ehemîyetê na kovar esas no yo. Yanî heta Tîrejî kovarê ke bi nameyê rojname û kovarê ke zey kurdan vejînê, yanî zey weşanê kurdan vejînê, yanî pêro umumî bi kurdkî nêvejînê. Feqet na kovare Bakur de weşanê perîyodîkî yewîna ke eynî wextî hem kovar hem weşan perîyodîk tamamî safî bi kurdkî vejîna. Çar hûmarê xo vejîyê, a çarine Swêd de vejîya, cuntaya 80 ver. Dima Dengê Komkar esto, Koln de vejîyo, ancîna derdorê çî, Rîya Azadî. Rîya Azadî 79 de vejîyo, Almanya de, Federal Almanya, Frankfurt de. Tîya de zî yew nîsbeto cidî de metnê kirmanckî vejîyayê. Badê kovara Tîrejî weşanê perîyodîko diyîn o ke zaf nîsbet zêdeyî de veştî. Tede metnê kirmanckî weşanîyayê, belkî zey beş merdim vajo şaş nêbeno. Rojnameyê Armanc o ke Stockholm de 79 de dest pê kerdo. No rojname epey wext weşanê xo domnawo. Yanî yew, ma vajî perîyodîkanê kurdanê ke zaf, zaf derg weşanê înan dewam kerdo, îstîsnayî yê. Yanî înan ra yew zî Armanc o, heta 159ine, pardon, 179, hûmara peyêne, 97 de, hûmara 179ine, 79ine weşanê xo rê noqta rona o. Dima embaz aciz nêbi, Berbang esto, Stockholm de vejîyo, 1982 de, yew ehemîyetê nê Berbangî bi hîrê lehçeyan. Mesela to va muhîm o, peyama kurd zî bi hîrê lehçeyan. Na çerçewa de merdim ganî qal biko. Belê. Çend kovar û rojnameyê kurdan estê ke, yanî xususen bi ca danê her hîrê lehçeyanê kurdî. Yanî kurmanckî, kirmanckî û sorankî. Sorankî, belê. Belkî o yewine Berbang o, o peyama kurd zî tede ya. Berbang de zî demek ke Heyder Diljen berpirsiyarîya beşê dimilkî keno. Dima Hêvî esta 83 de sey weşanê Enstîtuya Kurdî ya Parîsî vejîya, heşt hûmarê xo vejîyê. Hûmara xo ya peyêne ra tever ê bînan de zey beşek ca dîyawo kirmanckî û zaf nimûneyê verênê edebîyatê kirmanckî tîya de ca gênê, ancîna parola, anahtar sözcük vanê tirkî, Malmîsanij. Sobîn, Mela Ehmedê Xasî, Mewlidê Kirdkî reya verên tîya de çap beno. Dewrê modern de. Bibexşîn, ez nêwazena derg bikirî. Berhem Stockholm de vejîyo. Berhem zaf kovareka zaf hêja ya, cidî ya, bi hîrê lehçeyan vejîya. Dima eke ma bêrê ewk, bêrê wextê Ozalî. Yanî şima zanê badê cuntay Ozal ameyo îqtîdar û biney muhalefetê kurdan û biney, ma vajî şertanê realîstanê ê demî ver biney bi hawa pratîk, ma vajî qedexeyê yasaqê kurdkî ke dîl yasağı vanê hetê cuntaya 12 Eylul ra ronîyayo, biney beno sist. Yanî bi hewayo fîîlî verê weşangerîya kurdkî de facto, yanî de facto abeno. Tîya de yew rojnameyo muhîm o ke zaf zaf ez hurmet kena keda ê rojnameyî rê. Xususen şima kurdan hemîne ra vana ke ê rojnameyî santîm santîm biewnê, yanî biwanê. Rojname bi nameyê xo kî rojname yo û têna yew hûmare vejîyo, zê prova, hûmara provayî. No rojname badê cuntayî weşanê perîyodîk û eynî wext de rojnameyê yewin o ke bi hawa û resmî dest bi weşanê xo kerdo. Dima dewam nîyamo, feqet sedemê dewamê ey nîyameyîşî ez nêwazena qal bikerî, derg o. Yanî dima Welat, rojnameyê Welat 1992 de yew rojnameyo ke Tirkîya de bi hawa û resmî vecîyo. No zî tewr tay 100 hûmar vejî. Welat zî ca dawo metnanê kirmanckî. Ma dima Azadî vînenê, derdorê Özgürlük Yolu 92 de dest pê kerdo. Hûmara peyêne 104in a. Û tîya de zî metnê kirmanckî vecî. Dima Nûbihar. Nûbihar yew kovara muhîm a ke hetê kurdana rê, kurdanê bi taybetî dîndaranê kurdan ra ameya vetiş û kovaranê verênan ra ya ke Tirkîya de bi hawa û resmî Tirkîya de ameyo vetiş, ameya vetene û yewna taybetîya na kovare na ya ke çend kovarê ke ewro bîle weşanê xo dewam kenê bê nezer. Yew kovar na kovare, kovar Nûbihar, yew Bîrnebûn, şima zanê ez derg nêkena. Û yew zî Vate ya, bê nezer, kek Ehmed Kirkanî ser vindet. Na kovare yew hûmara xo safî bi kirmanckî vete, hûmara 118ine. Welatê Me zey dewamê Welatî vejîya, 94 de. Dengê Azadî zey ancîna tradîsyonê ewkî vejîya, 94 de. Ez teyna nameyan wanena. Ya, belê, belê, teyna nameyan vaj bes o. Çira Stockholm de vejîya, 95 de, yew kovara muhîm a. Ronahî ancîna tradîsyonê çî, hetê Burkayî, Birêz Burkayî 95. Azadîya Welat. Azadîya Welat 95 de zey tradîsyonê Welato ke ma gama bînî qal kerd ya. Zey tradîsyonê ey vejîya. Yew taybetîya û ehemîyetê na kovare na ya ke reya verêne bi hezaran vila bîyî. No kurdan de yew çîyo îstîsnayî yo heta o wext. Yanî bi hezaran vila bena. Û zobîna zî goreyê tespîtanê mi 3457 hûmarê aye nê rojnameyî vejîyo. Dima Hêvî esto, bi nameyê Hêvî yew zî rojname esto. Hetê Burkaycîyan ra ame vetiş. Nê mabên de ez derg nêkerî, 20 ra vêşêr kovarê ke ez nêşêna namê înan tek tek biwanî, zaf nîsbî. Yanî yew hûmarê de dawo, çend hûmaran de nêdo, bi o şekil ya zaf tayê, tike tike yanî. Û yew zî şeş rojnameyî estê. Dima Vate, ez Vate derg nêkerî xora. Vate ma her tim qal kenî nuştê. Peyama Kurd, yew rojname muhîm o, sek to zî va qal kerd. Her hûmare de di rîper ew keno. 96 hûmarê xo vecî. Dema Nû ancîna derdorê Rîya Azadî 2001 de dest bi weşanî kerdo. Mizgîn dergîsî, tayê kurdî belkî nêzanê, nêzan belkî kek Ehmed, mamosta Nureddîn zano, nêzano. Bi nameyê Mizgîn zî yew kovara balkêşe esta ke derdoranê dîndaran veta. Na kovare zî mi 74 hûmarê aye ez resaya ci, mi tek tek dî. Yew nuşteyê zaf balkêşî tede estê. Ma vajî heta hedîsan, hetanî metnanê pîrozanê Îslamîyetî, ez çi zana, zey sahabeyan filan. Dima Rûdaw, ez qednena, 2009 de zey xeta Başûrî. Mukadîme esta, kek Ehmed zano, zey çi ya. Yanî merdim belkî nêşkeno zey kurdan biesino, feqet hetê Unîversîte Artuklu vejîya, ehemîyetê xo goreyê tespîtanê mi reya verêne yew xebata çî, ma vajî yew maqale kovara Hakem de ameya neşir kerdene. Ma bêrê Newepel. Newepel yew kovara muhîm a. Badê Vateyî yew çimeyo diyîn o ke, weşano diyîn o ke zaf kadroyî resnayê û bi seyan kesî, ma vajî teşwîqê xebata ziwanî kerdê, resnayê. Na xebate eslê xo de aîdê yew komel a, komela Ziwan-Komî ke 2011 de ronîyaya, ehemîyetê xo esto û edîtor Roşan Lezgîn o û Bilal Zîlan o, kek Bilal Zîlan, hey ke hûmara sedine ra dima weşanê xo vindarna. Yanî erjan o ke merdim qal bikiro. Helbet ehemîyetê xo zaf o. Belkî yew program zî semedê nê rojnameyî ti bivirazî. Şewçila yew kovara muhîm a ke badê Vateyê kovara diyîn a ke safî bi kirmanckî vecîyaya, na zî zaf ehemîyetê xo esto. Welhasil Çewlîg de rojnameyê zazakî merdim ganî xo vîra nêkero. 12 hûmarê xo vecî, zê hûmara çî, zê rojnameyê mehellî vecîyo, 12 hûmarî vecîyê û vindeto weşanê xo. Welat Verroj zê îlaveyê rojnameyê Azad Welatî yo, yanî 61 hûmarî aye ez resaya ci mi dî. Folklora Kurdan esta, yew kovara muhîm a hetê Şaredarîya Diyarbekirî ra ameyne vetene. Xususen gorê zanayîşê mi yew kovara folklorîka a yewina ke gorê zanayîşê mi Bakur de vejîyaya. Ina Bas Nûçe û Bas ke qismen Bas Nûçe de ez tedî bîya û Bas, rojnameyê Bas dewamê zê Bas Nûçe weşan kerd, her hûmarê de zê rojnameyê to Peyama Kurd di hûmarî ca day kirmanckî. Û yanî nay ser o yew xebata Duygu Çelikî, bi nameyê Duygu Çelikî yew embaza ma, çî de, zê projeyê qedinayîşî aye amade kerd û yew hûmara Vateyê de vêşanîya kesê ke wazenê. Dima nê qonaxî de hetanê 2007î 25 kovaran de bê nînan û new rojnameyan de neşir bî. Ez ameyê edebîyat û weşangerî û averşayîşê kirmanckî ra bi hêvî ya. Spas. Zaf zaf, zaf zaf spas kena. Yanî ez şima hîrê hemîn rê zaf zaf spas kena. Çigo ez, yanî mi îta ra vet, bi kilmkî, rojnamerî kurdan hêna zaf hetî rêxistinanî kurdan ra ameyî fînansekerdiş, ameyî vilakerdiş, ameyî organîzekerdiş. Yanî ê dewlet, Başûrê Kurdîstan de kam rojname bi destê dewlet yeno vilakerdiş û neşirkerdiş, ma nizana, ez texmîn kena çin o rojname winayîn. Wina eyseno ke heme rojnameyê kurdan bi destê rêxistinan, partî kurdan a û an jî rêxistinanê sivîl, an jî kesanê sivîl, însîyatîfanê sivîl ra ameyî vilakerdiş. Yanî kirdkî, rojname û kovarî kirdkî, belkî niz yo taybetîyê kirdkî, kirmanckî yo, hêna zaf bi destê însîyatîfanê sivîlan ra ameyî neşirkerdiş. Mesela Vate, bi destê Vate, gruba Vate û gruba sivîl a, Newepel, Şewçila bi destê, bi ardimê yew însîyatîfo komela sivîl ra, yanî ameyî neşirkerdiş. Ma nayê vaci. Mesela wextgo mamosta Nureddîn qisey kerd, mi niwaşt ez mudahale bikir. Yanî Kurdistan, rojnameyê Kurdistan wina eyseno ke ê roştvinanê kurdan ke nê rojnameyê neşir kerdî, Rojawan ra zaf, yanî tesîr giroto. Zaf tesîrî binî Rojawan de mendî. Yanî no modernîzm ku ma vanî, no aydınlanma ku to va, nizanim ma zazakî se vacî, kirdkî ma vacî roşnbîyayîş. Roşnvîrî. Roştverî. Roşnvîrîye ma van, ma van roşnvîrîye, yanî ene aydınlanma. Yanî kurd, roşnvîrî kurda zî hem o nest, o tespît tu zî ca do. Biz o tespît zaf zaf şoxulna, o tespît mutlu. Yanî awê nesla verîn binatê 1900 û 1920, 23, heta 40, Celadet Bedirxan, înan zî merdim eşkeno na nesl de hesab bikiro. Ma tirkî, mi tirkî nere vatîyen, neslo verîn yê milliyetçîyê kurdan. Milliyetçî belkî ne zaf hol nîyo la neslo verîn ke roşnvîrê kurdan ke tede fikrî netewî estî yanî. O Rojawan ra mutesîr bî. No neslo verîn o, raşt a. No neslo verîn zaf bin tesîrê no fikrê aydınlanma de mendo û sego mamosta Nureddîn vat, eynî sey heme roştîranê dinya, roştîranê miletanê bînan zaf çî dawo, muhîmîyet daya perwerde. Yanî waşt û şarê xwu perwerde bikirî, waşt û şarê xwu bi rê perwerde verd berî û bi rojnamewanîye fikrê netewî, fikrê miletbîyayîş mîyanê şar xwu de vila bikirî. Ez zaf zaf spas kena şima rê. Wazena şima zî qalê xwu ya peyîn vacî, mesajo peyîn ke şima wazenî bidî temaşakerdoxan ma, kerem ken. Kek Ehmed. Ya mesele zêde vila bî. Yanî o mesele ke rojnamewan ra mutesîr bî, ez ê tespîtê to rê ez daxîl nêbena. Neslo ke heta ma vajê ke 2000an ameyê zêde bin tesîrê tirkan de mendê. Yanî Kurdistan ra ti bigîrê heta ma vajê ke Vate heme bi tesîrê tirkan ra ameyê kerdene. Xora ê ke Kurdistan veto zî bi xo Jön Türk, yanî mîyan de Jön Türkan de ca gênê. Yanî no yew tespîtin do cîya wo. Bin tesîrê Rojawanî de nê, Batîyan de nê, lê bin tesîrê tirkan de. Yew tespîtên do awnayîn, yanî mi va ez ney zî vaja. Nika yew prosesên do bîn başte kerdo. Ganî ma ey zî ewta de, yanî zey rojnamewanî de ganî ma ney zî îfade bikerê. Tayn embazê ma podcasta kurdî virazenê. Bi min no zaf yew çîyên do baş o. Yanî nuşteyê ke îmkanê xo wendişî çin yo ya wendişî ra qelsîyê, seba înan podcast virazenê. Hetanî nika kurmancî dewam kerdê. Nika zazakîya xo zî esta, beşa zazakî zî di zî embazê ma paştî danê ci. Ez qayîl a ney zî îlawe bikera. Ver bi modernîzmî ma şin. Yanî ê enstrûmanê ke rojawanijî kar anê û zêde tesîrê xo beno. Mesela podcastî înan ra yew o. Ez qayîl a ney zî îlawe bikera. Ez embazan de bînan rê û şima rê zî zaf spas kena. Şewa şima bi xeyr bo. Mamosta Nureddîn? Belê. Ya tabî zaf çî estî. Beno ki ma hema newe na meselan ser xebitênî. Ez zwana qey zaf hetê tarîyê na mesele estî. Ganî xebatê cigêrayîş û akademîk bêrî ser bêrkerdiş. Na munaqeşeyê ez vana, yanî o tesîr, meseleyê tesîr esta, yanî o form esto, şekil senî girewto o esto. O mesela, ma vaj roşnvîrê meşrutîyet yê kurdan çimê înan kam bî? Înan ser o gerek ma biney bi xorî ina mesele ser bifikrî. Feqet se beno wa bibo, ma zanê ki rojname yew hêz o, yew quwet o, quweto zaf giran o. O gerek kurd nê ra îstîfade bikirî. Ha sey kevepel, ha sey, yanî rojnameyê înternet, ha rojnameyê ma vaj klasîk, ganî yew rojname kirdkî, kirmanckî gere dewam bikiro. Yanî ha, yanî beno ki Newepel dewam bikiro, beno ki yewnê çî, yewnê roneyîş lazim o, feqet no çî yew lazimîya giran a. Coka nika sey ver ma vaj keso ki binuso çin bi, mesela verê cu şima zanê, wext Vate vejênî, têna grup ra nuşte amenî. Yanî endamê grup ra nika bi seyan embaz nusenî. Yanî merdim mesela rojnameyê Zazakî Çewlîg de vejîya, ma embazan şexsen têna sinaşnê. Yanî têna îna ma namê înan eşnawit. Ma nizanê wîna embaz estî o Zazakî nusenî. Coka yanî yew sermaye kulturî virazîyo. Yanî mîyanê kirdan de, kirmancan de, zazayan de yew çî virazîyo. Ganî na rê îstîfade bibo. Yanî ez bawer a ki o rojnameyo klasîk vejo, şiyoro keyan, şiyoro cayê dukanan, mağazayan, uca de ser masa de vindo. Yew tesîro giran virazeno. Coka embazê ki nê ser, nê gurî kenî, na mesela reyna bifikrî û yew reyna yew teşebuso newe bêro viraştiş. Ez zî sey Mutlu vana, ez zî hêvîdar a ameyoxê kirdkî ra, ameyoxê rojnamegerî zazakî ra ez hêvîdar a. Spas kena. Şima xeyr bo. Spas, birêz Mutlu, ti tor canî ma yê, tor qicî ma yê, o rid ra ti mendî peynî, kerem ke. Tamam, yanî ez tewr herey ez mirena. Gerçi qeder o, kam zano da ma nêkena. Nika tabî nasyonalîstîya tirkan û ma vajî hereketê milî yê kurdan yewna babeta cîyaya de zey îlaveyê kek Kirkanî rê ez vajî, raşt o, yanî İTC, yanî Îttihat Terakî ra dest pê kerdo, feqet çîyo muhîm, yanî zey îlaveyê ez wazena qal bike. Yanî badê ke yanî şerê nê kurdê ke tamam bi înan dest pê kerdo, zey tedî vanê ya, yanî zey kültürel milliyetçilik, yanî miletperwerîya folklorîk, edebî dest pê kerdo. La temel Osmanlıcıtîya, yanî ummetçîtîya. Dima şerê yewinê dinya de zafê şonê pişt danê tirkan. La vînenê ke êdî êdî İTC felsefeya xo vurnena. Yanî ez derg nêkerî, şima zanê, Îttihat Terakî verê yew çî ya, yew azadîxwaz a, yanî kurmancî. Dima vilabîyayîşê erdanê Balkanan û sewbîna cayan ra dima êdî wexto ke fikrê ummetçîtî wedarîyena, prosesê tirkçîtîya înan dest pê kena ke qonaxê diyîn de îşte o wext, pardon, o wext, pardon ez biqednî, o wext miletperwerîya yan zî ma vajî kurdçîtîya roşinvîranê kurdan o wext dest pê keno. Muhîm ma kurdçîtî ra nêremê, kurdçîtî çîyo xirab nîyo, yanî ma vajî irqçî, şoven yew çîyo nîyo. Yanî yew tedî vanê ya, zey can simidî yanî. Çunkî ma bandora sewbîna miletan nêwazenê binê bandora xo de bigîrê. Ê ma yew nasname, yew heqo milî, ma vajî qederê tayînê şarê xo, yanî çi ferdî, çi kolektîf. Welhasil çîyo bîno ke ez vajî baş bî, ez Kirkanî rê spas kena ke ey ardî vîrê xo, xebata podcastî û tayê xebatê ke medya sosyal lan ser ra bena, ma vajî ke pelan ser o bena, ê xebat hemî muhîm ê, heme kedkarê kirmanckî kena înan namdar û koşeyê xo de kam beno bibo, pêro erjana. Û çîyo muhîm o ke ez peynîya peyêne de wazena vaja no yo, muhîm ma bi nê karanê xo bi şuûrêko milî bikîme, la çarçeweya îlmî ra zî dûr nêkewê. Yanî muhîm o yo. Yanî bi şuûrê milî feqet bi hawayê akademîk, îlmî, metodolojîk bikîme û kurdan de vilabîyayîş, ma vajî klîkîze bîyayîş maalesef çi heyf ke weşangerî de zî esto, xebata entelektuelî de zî esta. Welakin qe nêbo, maalesef ewro zî qismen yena kerdiş. Ma kurdî ganî ma na mesela de pîya bixebetî. Yanî biney zor o, feqet ma xebata kolektîf, kulturê xebata kolektîf taqîb bikirî. Û peynîye de cumleya peyêne seke mamoste Malmîsanijî jî yew roportajê xo de vato, dil kültür çalışmalarında bizim arkadaş hesabı değil, ulusal hesap yapmak lazım. Herhal açarnayîş na cumle zî îcab nêkena, spas kena şima hemîne rê. Ew înanê ke ma temaşe kerdî pêrine spas. Ez şima rê zaf zaf spas kena. Temaşekerdon rê zaf zaf spas kena. Embazê ke her wext ma temaşe kenî û şiroveyan nusenî, bi şiroveyanê xo destek danî weşanê ma, programê ma, înan rê zî zaf zaf spas kena. Û bimanê, ez temaşekerdan ra vana, bimanê weşîye de heta di hefte û bîn, bernameyê Vîr û Vate her di hefte de yew ray, roja çarşeme saet 6î Ewropa, 7î welat de yeno vilakerdiş. Û no rojo yewşeme ku ma verdo saet 1î Ewropa, 2î welat, ma birêz Şehîd Ramazan Adigüzel yad kenî. semedê yadkerdişê Ramazan Adigüzel a ma yew bername virazenê. No bername namê ey Tarîx û Komel o û taybet yew bername yo. Hêna şima rê zaf zaf spas kena û xebatkaranê Çarpel Medya rê zî zaf zaf spas kena û her kes rê vana, bimanê weşîye de, şewê şima bimûn weş. Şima zî.